Hai guys, ketemu lagi dengan saya Midcool Optimal Aircon, bergerak di bidang jasa air conditioning. Saya masih stay di sini ya guys. Ini saya lagi membuat video tentang cleaning air conditioning spiritual. Ini lagi di cleaning indoor evaporatornya guys. Dibuka kecilnya guys indoornya, dan talang airnya juga dilepas ya guys, supaya lendir dan kotorannya dapat dibersihkan dengan baik guys, seperti yang di video ini ya guys. Harus dicuci dengan bersih. Guys, ini lagi kita nyuci indoornya, evaporatornya ada 3 unit dan semuanya dibuka satu-satu. Kotor banget, ini harus buatin AC-nya guys. Satu-satu dicuci bersih semuanya, kinclong, mantap guys. Hai guys, AC-nya sudah dicuci bersih, kinclong guys, sudah bersih guys, mantap, keren guys, bersih, kinclong AC-nya. Ini lagi cleaning casing indoor spiritualnya ya. Jangan lupa casingnya disemprot dan dibersihkan supaya casingnya makin kinclong. Oke guys, dan hasilnya tampak kelihatan seperti baru. Mantap. Lagi pencucian AC kondensor. Ini kotor banget ya guys, AC-nya lagi dicuci, banyak banget debunya. Nah, jadi untuk mencucinya casingnya harus dibuka ya guys, supaya lebih gampang untuk pembersihannya AC-nya. Nah, ini udah dibuka guys casingnya. Dilakukan penyemprotan, pembersihan semua kotoran-kotoran yang ada di kondensor. Di outdoornya dibersihkan dengan baik. Nah, hasilnya sudah bersih, kinclong, seperti AC baru lagi guys. AC-nya mantap. Dicuci lagi dengan bersih ya guys, supaya AC-nya makin dingin dan optimal guys. Ini juga jadi bersih guys, sudah dibersihin guys odornya.